hijita? Buenas noches, ¿cómo estás? Se me olvidaba, hijita, en el video anterior te hablé un poquito, Nayeli, sobre el sonido que hacen los animalitos, pero se me olvidaron un par de animalitos, hijitas, que los tengo acá. A ver, Nayeli, tengo acá el zorro. A ver si la cámara me ayuda, por favor. A ver, mi amor, es el zorro. ¿Cómo hace el zorro? El zorro hace ¡au! ¡Au! Así hace el zorro. Bueno, más o menos, ¿no? Ahora vamos con el otro animalito. Es el elefante, mi amor. El elefante. Nayeli, ¿cómo hace el elefante? El elefante hace... Así hace el elefante. Más o menos, hijita, ¿no? Pero algo así hace el elefante. Muy bien, hijita. Muy bien. Ahora, el siguiente animalito es el león. El león, ¿cómo hace Nayeli? El león hace... hace el león. Y el último animalito que se me olvidaba por enseñarte en el otro video, no te enseñé esos animalitos, es el mono. El mono, ¿cómo hace Nayeli? Así hace el mono, hijita. Bueno, hijita, te quería mostrar esos últimos animalitos. Hijita, eso sería todo por ahora, hijita. Ya más adelante te estaré enviando otros tipos de videitos, hijita. Y nuevamente, como lo hice en el anterior video, hijita, te mando un beso y te mando un abrazo muy fuerte. Para ti también, mi amor, para tu mamá, hijita, para Cristel. Cristel, mi amor, te mando un fuerte abrazo. Sabes que te amo mucho, Cristel. Te mando muchos besos, mi amor. Y bueno, me despido. Eso sería todo, hijitas. Samantha, mi amor, también. Cuídate un montón, hijita. Mis Samantitas, mis hijitas, las amo mucho, cuídense. Cristel, me despido. Mi amor, cuídense. Chicos, ya saben, también lo dije en el anterior videos. Jordan y Matthew, cuídense. Cuiden mucho a su mamá. Me despido. Los amo a todos ustedes.